Croeso I cwis bwyd sur! Cwestiwn 1. Beth wyt ti'n gallu ei ddal, ond ddim yn gallu ei daflu? Eira? Na, dim eira, sori. Ydy o'n gwynt? Gwynt? Na. Da iawn ti am drio? Papur? O, na. Lucy? Dwi'n gwybod. Yr ateb ydi anwyd. Dwi'n gwybod. Iawn, reit, gan bod chi gyd gael yn anghywir, mae chi fita fo wan, does? Yay! Dwi ddim yn gallu Joiwch. fo. Ti'n mi helpu? Diolch. Ti'n ysu eisiau fita fo'n dweud? Dwi'n neis? Di? Gan syr? Sawyr gan syr? Ba yn mynd yn syr? Dyna ni. Neis yn ni fe? Ti help ar Lucy o'n hwnnw, ti'n neud o? Reit, Emmy. Ww. Dyna di ymateb, Lucy. Mae'n blas yn neis, ond mae'n syr. Mae'r blas yn neis am yn syr, bendigedig. Dwi'n mynd I crio. Reit, cwestiwn 2 felly. Dwi'n gallu cael aha. Ceit ar y chroeso. Rho fan nôl yn dy bapur, ie? Os ti'n cael cwestiwn nesaf o'n gyd i ddod yn ôl I fewn. Ble mae papur fi? Ie. O, hwda. Reit, cwestiwn 2. Pa un ydy'r cyfle yma? Oer neu poeth? Oer. Pwyth? Na, pwyth. Oer neu poeth? Ti'n dweud y ddau wan? Cyfle yma? Oer. Oer. Pwyth? Poeth? Ie. Poeth? Poeth. Cyfle yma? Ie? Dim dasu. Wel, sy'n meddwl am tegau, lle mae dŵr yn berwi. Ie? Ie. Mae'n andos poeth, ydy? Ie. A wedyn mae'n oer i'n andos y gyflym, dydy? Oh. O! Reit, bwyta'r fferins eto. Dwi ddim. Dal ar y ceg. Si dweud poeth. Mae dal yn y ceg di. Gwan gys di o'n anghywir, nes i roi 2 ateb I mi. Reit. Mae'n neis wan, di. Reit, cwestiwn 3 a cwestiwn ola. Os ydych chi'n hedfan mewn awyren, a mae'r awyren yn crasio rhwng Cymru a Lloegr, lle mae'r goroeswyr yn cael eu claddu. Survivors. Lle maen nhw'n cael eu claddu. O, maen nhw ddim survivors. Pam ddim? Dwi'n newid dweud bod nhw'n survivors. Mae'n newid goroeswyr. So lle maen nhw'n cael eu claddu? Y dŵr! Rhwng Cymru a Lloegr! Si! O, ddim bender yn ôl, dweud? Oes na ddim. Does a ddim. Da iawn ti. Chos maen nhw'n goroeswyr, maen nhw'n survivors, dyn nhw'n cael eu claddu na chdi. A dyna diwedd. Cwis bwyd sur!